Puitu in le nu Thiannu, KNP chairman hin, kan serial number a min tin nu nga ngai pan. Tholawm, KNP panpina tholawm min tin a lan tu Pa Kaimang KNP palai min hi, thugentu ding hin le tu Pa Zamson ding hi, thupi thagau kalsuan tiu Galatia bung 5 chang 25na hin tin. Chuleh, kikhop tel pa leh sun, convention, ni zing a puitu ding chu Tangval Sangma hin tin, zaw leh zia convention i conduct ding chu ahile, Bible quiz tawh debate hi, debate hi a topic ahileh, chate kol hi pa mawpuakna ahi ti hi. Chuleh zia debate hi, numei leh pawsal ding ti ahi, numeite ahileh group tin a pat mi ni chiat hung kiguatdok in tin un, chuleh pawsal lam ahileh KNP ten ka hung guat tak ua, pawsal lam ahi debate ah pang ding ah chun, pakhatna chun Pa Soilimsau ahi, panina chun Pa Benlian ahi, pathumna chun Pa Dongsiam, palina chun Tual Upa Soithanlam, pangana Tual Upa M Muanlo, gukna Tual Upa Zamson, sagina Tual Upa Soikholam, Pagiatna ka hung pâk kha in, zia hi debate ah pang tel ahi a. Chuleh, nitâk kikhop tel phat hileh KKPte conduct na variety program le um ding ahi. Sun hun a hin outdoor game ahi. Outdoor game kha um ding ahi ti la gen ahile, 100 meter race pen a khan mi ni, group tin a kipat a khan mi ni la hung select diu ahi, group leader te khan la va he. Ti chu ka puan thei hi. Pathian damna te hung ti in, tuni pan thei um a, ka um a, pauchapna hun masang ti in, ka bang ka tin, ti 25 te tilo in, 22 hin ka kan ti ve. Galatia bung 5, chang 22na, Thagau ga chu a ti. Himaleh, Thagau ga chu hepina, kipâkna, chamna, dawtheina, nunnemna, phatna, ginumna, lunggulna leh kisûm theina ahi. Ziate tawh kikal hi dan um puai. 24na chun Khrista Jesu umte chun taksa chu a thilphalo ngaituanate tawh, a nopnate tawh pum in a khen den tau hi. 25 i thupiu, Thagau a hing i hiu chun Thagau ma ma'n kalsuan hitiu. 26na le vak sim khawm hitiu, kiphatsak leh kichotua in, kuama kiengtua in um puai tiu. Lalpa'n a tu chan chiat un malei zaw kei hen lang, pauchapna nei hitiu. Ei hepitu ka Pathian, ka biak uh leh ka bel uh, bangtik lai a leng an danglam ngailo ah ei enkol ah ei vengtu ka Pa Pathian, hun phate lei vel nei ni, a ni ni ni, biakna kikhopte a pan te kawm ziak un la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Zingkal hun a hin Lalpa, nang in ka ma ei pui ah, ka kikhopna hun chomcha sung hi la Thagau in ei pawl ah, Lalpa, ka ti chu bangma buaina umlo ka hun tel zo thei ding nang ei pui dingin ka don ahi. Hichun a la gen a Lalpa, Thagau ga hung gen suk a, Thagau gate haw hi ka nei ui chun ziate haw tawh kikal ah chun khawvel dan a le nangma dan a le kikal bangma um puai a ti. Nunnemna, nunggolna, kituakte haw Lalpa, a gen a zia chu Thagau ga hi, ga suang thei ding nang nei pui a, dik tak mai in Lalpa, nangma min suang kalsuan thei dingin Lalpa ei pui ding ka don ahi. Dik tak in nute haw numei nge hina ka kiton in, nute haw hi Lalpa, taksa lam ah chun ka kalte haw ka suan hat thei ma ma u hinla, thagau lam ate haw hin kalsuan haksa ka sa ma ma ua. Nang in Lalpa, zingkal hun a hin la thupi gen ding chu hung mangcha inlang, numeite haw, a dik tak in nute haw ka kalsuan di dante haw leh Lalpa, nangma lamkai thagau ah kalsuan ding ka hi dante haw kihedok thak thei dingin nang in la thugentu a thak a hung mangcha dingin la panpina ka dot piak ahi. Lalpa, lungsiat tak mai in keimau nute haw'n le nang a ngaithate numeite haw hin Lalpa, kingaitua thak ah, aw ka kalsuante haw hi bang gual ahi em? Thagau ah kalsuan ka hina ve mai lo leh Lalpa, thagau lam nusia taksa bep bep ah kalsuan ka hi vem ti hi kingaitua thak ah, nunnemna tawh, hepina tawh Lalpa, nuigolna tawh, dawtheina tawh, bati chu Lalpa, thagau ga la gen gual ahi, ga suang thei ngei ding ah tu zingkal hun ah Lalpa, ka kikhopna hun a thawn hilo dingin nang in, Lalpa, ka pel lam u bang a hem khat ka poimaw Lalpa, ka sep ding tawh kel khawm thei ding ei pui ding la panpina ka don ahi. Ka suksuaknate ngaidam ding zosia chu ei ka thisan man tam ei hung tantu Lalpa Jesu Khrista min in ka don ahi. Serial number a hin, Nungngai, ama Pathian chawihoina la a la sa hitiu. Chawlngatna nuam sa ka. Khrista nuam pi. ve. Ka sawt khawm lai em, ka hin dan hat nge, maleh ka Lal Khrista mêlte chu thil in, ama kiang ka sawt le, khawvel thil hi phat la kham ka ngai puai. Aw chalna nuam pen, ka Lal Jehova, la mêl a kipâkna kim chu ei musak zing. Genthei suak liangvaite gual pha la hi zia, suak hing a hing, Lalpa, hun latsak zing e. Christian La Bu a 44na, Nisin Jesu ka lawm in le ka ti la hi sai tin tin, kawlawm in lo ti tin nung a, buai din le tin nung la ko i tin tin. pui Lalpa, tu zingkal hun nuam tak mai lei siampiak khel lam un, vênpi kitodelna ding Lalpa, thawlawmte haw, ka sakhaute haw hung sawk in chawikhawm in a um ta. La dawkan ma a koi um ta hi Lalpa, petute leh thawtute zosia khut nasep leh thilbawl malsawm umpi la panpina ka ding ahi. Lalpa, kitodelna khat chu mai a panpi dingin, suthiang a malsawm ding la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lam ahi. Amen. Ai le kipak um a, Lalpa'n hun hoite ei siampiak in, zingkal hun a ama bek kawm ah chawi kit thei ding a damna ei petu Pathian chu masang lopina hi la. Tu zingkal hun hi vênpi puitute lam ah kipat in mawpuakna nei ding, thupi gen ding ah guat um ka hi kihet a tak khan, kisuanlamna lianpi tak mai hi ka nei a. A ziak chu kochuam upate bangzat hem a um u. Upate chu thu chuam in a um taleh, tual upate le bangzat hem a ki um kit a. A zia lak ah chun tual upa i hina le dan i vêl cha kipan, kochuam committee le lak ah chun, thagau lam ah le ton tak tak ding a um zing lai in, mawpuakna chan nung ah le a chang nunung pen hi tu, dan i vêl ah chang pan i hi. Zia gual mawpuakna lian tak maite haw hi ei vak piak u leh kisuanlamna lianpi tak hi ka nei a. Zia kawmkâl ah chun thagau lam thupi ding ah ei piak uh, thagau ah hing i hiu chun thagau ma ma'n kalsuan hitiu ti hi. Dan le i thupi nasan uh hi i gen dawn zaw lo kha ua, i hun uh hi bangmalo a mat zaw kha ding hi ka lau ma ma ing a. Ziak ah chun, mipite haw'n le i mun chiat un, Pathian kithupina ei le ka doi ziakin ka vak gen masak hi inla, pauchapna thamuan um takte panthu kipat in i mang zo ta, la ngan sia ko in i sai de. Zingkal hun hin kisuang lâk kawm kawm thim le le mawpuakna sêm lo leh bawl lo theilo hina kiton in, gen ding hi, gen lo hi ka hau a. Ahinla kihup lian talo leh dan leh, a hoi ko kha hi aw ti hi le ka lau zel a. Hup neu tâk lut ah chun le a hoilona tiang um di aw ti bang hi, ngaituana hi tampi tak hi ka seng a. Le tu zingkal hun ah hin, kochuam pawlte numei ni i matnau hin, bang gual ah pan la zel ding hi lem ti chu, i thei dan dan in ho in, kisingsai tin thupi gen ding hi, i gen nop tak hi, gendok piang theilo le hung ki um kha mai thei hi, thiamlo lo pi. Zia chu tu zingkal hun hi chu a dan a kha, a tângpi minute 20 hi a sawt nawi, dak makhai vel in kha tak ua le le kingaithiam ding uh, ti kha, ka vak gen masa in ti le le, dak makhai lawm lawm ti le hung ting lo mai thei. Ti gual kha hung sawt kha tak in le, la kingaithiam ding ti kha, a vel a mipite, i chiana i vak bawl thei lang. Ahile, hun a sawt lona dingin i thupi hun ngal ding ding kisingsai in, Galati bung 5 chang 12-na. Galati bung 5 chang 12-na panthu le en thei ta. Le a vel in kisingsai in, themu che ta tu chun la sim ta tiu. Galati bung 5 chang 12-na. Thagau ah hing i hiu chun thagau ma ma'n kalsuan hi. Lalpa'n thu i sim ta ding in malsawm piak hen la. He tu zingkal hun hi, zan tak hun in variety program in le hun chomcha ei matsak ua, nute lam ah kipat in, thu tam lo sa, ka la gen ta. Nute hi, ka ngaitua sek a, i kawm ngainate haw hi, ei ton tak ma ma hi tin, zia gual a pante haw i hung lâk to zom zel nau hin tuni hin, bang ziak ah chu thagau ah hing thei sek lo, bang ziak ah thagau ah kalsuan thei sek lo i hi em? Zia ei dâltute chu bang a hem ti hi tu zingkal hun hin a la ngaitua khawm ding singsa le hin ti i doi a. I Bible châng simna chun thagau ah hing hi chun thagau ma ma'n kalsuan ti hi. Thagau ah hing a thagau ah kalsuan dingte chu bang ei dâl sek ah, bang hi la thei sek lo ah um sek i um dem ti hi, a masapen in i ngaitua dingin ka hung tel chu hi. Ziaziak ah chun tuni hin bang ziak ah zia gual thilte chu i chung ah tung sek ah, i sep leh i bawl dingte haw chu sêm buting theilo um sek i hem i ti ahi. Tuni hin mawpuakna hi a tam a, mawpuakna nei i ti hi a tam a. Kochuam sung ah mawpuakna nei keu hi mawpuakna nei ah i kisim khâk ahi chun, a la hi kei lo ding hi ti hi a masa'n i het ding hi ka sa. Nute ni mawpuaknau lian tak pakhat chu bang hem i ti leh, kochuam ah KNP puitu va pan kha mawpuakna lian nei hi pua ti kha het lo ding number one pakhatna. Ama vang mawpuakna neitute khan le a sep ding chu a um nai. Ahinla tunin thagau ah kalsuan ah thagau ah i hin theina ding a, nute'n mawpuakna i neinau, Pathian thu i kiziltir masak pen chu khoi tak a diam ti hi i ngaituana lungthim un i nei ta ding ti hi i kingaitua ding i poimaw ka sa tu zingkal hin. Thagau ah i hin theina ding ah pan i lâk masakna ding pen chu khoi tak a diam ti, a masa pen pen in kochuam sung le pua, eima insung. Tunin eima insung ah pan i lâk ah ahilo ai chun, thagau ah chun bangtik in le hing ngai ngai puai ti chu i chian tak mai mai. A zia chu bang ziak em i ti leh, insung a hoi tak ah nu leh pa'n pan a lâk ah kivaihawmna insung ah up lo hileh kochuam chu bangtik in le hat ngai ngai lo. A zia chu bang ziak, ziltilna dong lote haw khan kochuam in hung puak to zom zel ding ti chu thagau ah bangti hin a, bangti hat ah kalsuan lo di ti hi tuni hin nute hin i ngaitua ding un tunin poimaw sa ma ma ding ahi. Zia chun tuni hin i panlâk dante haw en thak kit hitiu. Mawpuakna i neite haw hi bang ziak a sêm buting zo sek lo hem i ti leh, nang leh kei kha thagau i dim sek lo ziakin zia na kha i sêm thei sek lo hi ti hi tu zingkal hin i hetmil lo ding tunin poimaw i sa hi. Nute tamtak haw hi i en a, kei ate le ahi tho a, mi i gen gen sâng in ei ate haw hi gen ma thak hin a pan leh a nuam hi ka sa, a gen le a gen lo ding ka he. Chate tawh insung ah Pathian thu ah kipawlnelna hun mawngmawng neilo nu hi kitam ka lua tai ti hi zingkal hun hin i het thak kit ding tunin poimaw ka sa. I thanopnateu, i lungthim chuknateu chu bang, khawlai va vâk ding, hotel ah thingpi po va dawn ding, i an bêl, i bu bêl, i me bêl haw huan duk huan dak a le la kihuan talo. Ziate haw chu i chateu i nêkpiu a, kikhop nitâk leh chu hung kikhawm aw chu va kiti sa. Pathian thu ziltilna hun mawngmawng kinei talo. I chateu chu min nei etkol pi pi in diu, ei khawlai ah thuman thei gen le hilo, vâk vâk ziang di, nu kitam talo ta. Ziak ah chun tuni i chateu khankhua ding i gel hi, i mawpuaknateu haw hi zia gual mai mai hi um thei ding hi pua ti hi nute hin thak tak mai ah i ngaitua ding tunin poimaw i sa hi. Khawlai ah i vâk a, hotel munte in thingpi po dawn a, a in neitute le zia lak ah chun a maw a maw in i kai lut sek a. Phat leh hotel ah chun pani pathum i kisiat tu khawm tak leh gen ding dang le um talo, Pathian thu holim sâng in pakhat thil bawl khelna kha holim in i phun sul sul a, i za thei deute hung ei leh i gen pharak kha a het di kha khu khilau, i kiho bu sul sul nalai mi mit mu a. Tuni hi i umchanteu hi paithâk ding tam talo tai ti hi i ngaitua ding, i doi ma ma ding pakhat chu hi. Nute a lam nuan nuan gen le hin pate hi khaveng talu kisa ding hiu a. Zia chun pate a lam le neu cha cha hel to zel ding hiu a. Zia gual ah chun tuni hin nute haw hin i hinkhuate haw hi i siam thak kit u, bang gual ah hun mang ka hem ti hi i ngaitua thak kit lo ua le chu tunung leh i kochuam hung vaikua ding, i ziltilna ding hung sung uh kha, ziltilna hun man mawng mawng kinei talote khan bang chan hung chang ding ti hi ngaitua kha mi a ting ma ma ding a tai. Tuni tiang in i kochuam dinmunte hi en a, zia boruak ah chun i tep pan pan ta ti hi ti. Khanglaite lak in le zia gual chu a tung ta, bang ziak a tung, i chateu kha ziltilna pha kipe talo. Amau leh amau kitodel to dingin i koi a, amau leh amau kitodel to dingin i koi pen haw khan A pha hi a hung zui in a dam sung un Pathian doidan in hinkhua hi a hung mang na ti maw ti te haw hi ngaitua kham chu ting ma ma ding pakhat chu hi. Ziak ah chun tuni hin manlo gel leh manlo bawl ding ah khawlai ah hun tam zaw i mat sâng un i insung un, i nupa in cha leh nau etkawlna kawng hin pan hi nasa tak mai in la thak ti hin, Pathian thu le tu sâng hoi zaw leh pha zaw dutuina lungthimte haw hi i nei thak kit u ahilo ahi chun, tunin i masang khankhua ding hi chu a thim a thim ing ding ahi ti hi ngaituana lungthim ah i nei ding tunin poimaw i sa hi. Palai vâk hi keu hin le ka ha bawl ma ma ing aw. Kei hi a inte king ka pang sek a. A dangte haw hi mi kiang khun le tawt leh tak in ka vak gen sek u. Kei hi ka veng lam u khun ei ning tel tel hile um sek deu ah ka kam le tam ah, inthang ah ka sungte haw khu le a buai lai lai khu le ka vak ko sek a. Naute haw tawh a vak eu lem lum phat u khu leh ka vak ko sek a. A ziak chu ka lunggel gual hi a la gel kha lo mai thei hi ua, vak ti hian mai mai ta leh. Chate le gai ding ahi, a hung deu le a um sek a. Numei chu a hung han mun thim tak leh le a nop nop ua hung sua dok, pai pai sek u. Zia khu ha lian dawn ta sek leu ka tina lam ah khun, a hun ti phat a khu leh buai san san a khun, hun awng khu ka vak kisiam a, ka vak gâl ko vial sek a. Zia gual dan ah chun hinkhua hi a la mang sek ding chu ahi. Keu hile zia gual bawk tho ah chun ka la um u. Khawlai vâk i tite haw le an ka nêk zo leh chu a masa pen, in kem ah khun an nêkna kuang cheng cheng khu ka vak hoi bum u. Ama leh ama kha la kisawk thei le hi ta lo. Le dawl lam ka vak phot phot tua phat leh dawl ah kha, dâk makhai vel hun ka la mat u leh, an kuang haw kha le a tui su kha lo haw kha leh a la hit liang ta sek. Steel ul vel a nawt haw hi hung ngai gual ah, hung up châng lo hung sek. A leh, tu chung kap lak ah khan, kap late loppiakna dan ka hun mang de ti a, YBA lam ah le mawpuakna kin ka lawite haw le hung suk sek tho tau. Ei kha le vai gei kisak a, kin naw deu khan ka kisak ahileh, tu chung ah hun matna ding ah Bible châng ding kha vak gen ma lam in ka, a ti. Thudim paper kha etsak ah, a gen a gen zaw lo khan ka kisak ka pawt ngal a, nung ah khan a kidin kha, ka lawite haw khan a hung en ma lam u. La chia to kin vak lo leh, ei ti a. Pha chu, pha chu, bang ti sam pua'n a. Chawm khat khawlai vâk chu lo di hi a pha ing in. A kisuk kha kha, a ki a pi lam pang hilo in. In a kha, ei pi thei di tai ti lam pang kha kipâkpina lam ah khan ka ngai a. Ka va chia to a, chawm khat kha ka va nêk a. A leh, ni khat ni ni in a hung um, hung khop ma ma ta chu ei puan lang khawlai nei. Khawlai vâk chu poimaw ma ma ing le lang Pathian thu gen ding hile chu, kuate gari hem khat chu le kikel le lang va kithak ding le. Ahinla na pha siam lo ti ziak khan ka naksak pua, zia gual deu dan ah chun nute haw hin hun i mang tam talo ta ti hi, tu zingkal hun a hin i kingaitua hun, hun poimaw ka sa ma ma ding ahi. Chate â dingin hun i nei zosiau hi pi hitin u. Pathian thu in nasa tak mai in kalsuan in ziltil ta le hin u, tuni hin bang ziak a khanglaite hi zia gual mai mai a um ding, bang ziak a i kochuam sung hi zia gual mai mai hin dai ding i hi vem ti hi ngaituana chun a lian ma ma zing ahi. Zia chun numeite hin thil i bawl thei ma ma zing a. Ziak a chun tuni hin sung in panla khat in tiu nute hin tuni hin hin, kichawihoi dan le i thiam puai eite chu, pate'n le nute chawihoi dan i thiam puai. Ahinla beidong mai puai tiu. Bangkim siamtu leh nang leh kei ei siamtu, i samzang khat ziang le a khiat thak leh pu kit theilo mihingte hi. Zia chu a kesak ah, i luchang ah hung uksak pa Pathian hing hote kha, nang leh kei hi ti hi hemil lo in, beidong kei lo in, pan hi la to zel hi tiu ti hi, tu zingkal hin i gen pen tak chu hi. Zia chun tuni hin kithada mai mai thei i hi puai nute haw hi. Pathian thu kiziltilna kawng a tângsak tak leh le insung ah chun pate'n pan lâkna zia het lo le nute hin pan hi la hi ti hi. A nuam lo ah i thum zaw lote chule, beidong kei lo in Pathian kiang in tut hitiu. Pauchapna tawh tel zui hitiu. Tuni hin i chateu leh i pateu haw hi a tunnau hi dan leh a la gamla talu ta hen lang, del phâk zo lo dingin a la um kha ta leh, a kisik ding chu nang leh kei ma ma hi kihi ding ahi ti hi i hetmil ding ti hi poimaw sa. Ziak ah chun taksa in nute haw sep ding chu in in le sep leh bawl ding insung la leh a tam ma ma zing a, pawsalte haw sâng in le nute haw hin na hi i hau zaw. Insung sukthiang ding, cha leh nau etkol ding, a nik leh puan sukthiang piak ding, chate son thei le nailote bang bang chu i bawl ding hi a tam a tam ding ahi. Ahinla tuni'n zi hawte haw sâng khan thuman lo gen i thanop zawk hi a khawk ma ma in pakhat chu ahi ta. Ziak ah chun zite haw kha haisan kha kei tin tuni hin nu ni hi gen bangza hem hi i mang ta. Thupi hoi tak takte haw hi thugentute hin ei gen piak u. Ahinla tuni hin a gentu hi sâng in a zuitu, a zui tamtu, a zui thiam pen pen hi guat hi kichu le hin tuni hin a doi um ma ma ding chu ahi. Tunin khawtâng hinkhua hita hen lang, kochuam lam hinkhua hita hen lang, a nop theina ding pen le kivaihawmna hung zangkhai a, thagau lam ah i hung din theina ding ah chun insung ah i mawpuaknate sêmpi ting thak kit ti ti hi i kiganpi ding ti ding poimaw sa. Thupilte bung 31na kha i et ahi chun, numei pha, zi pha chu kua hem hung zo ding, suang man tam sanchi sâng in a lim zaw, ti a Thupilte zik khan bung 31na khan ei gen a, zan kha hun in panpi le le sim tawh pi ta. Nute haw hi kiganpi hi diu. Tunin i Bible in suang man tam sanchi i ti chu, suang man tam lak ah le a man tam lo hi ding i sa um a. Zia gual ding, zia gual kha tawh ei tekhin a. Tunin thingkeu khawtâng ah nute haw hi suang man tam sanchi tawh tekâkna i kibawl kha ding, eimau leh eimau hi question i kibawl kha ding ti hi dotna siam ta le chu, ngai le ngaitua kha kei lo, bangzat hi mi le ki um intin, i ginchâk kei lo pakhat chun chu a la ngaitua in, compare a la kibawl sek kha le la ki um mai thei. Tuni hin ngaitua veng veng hitiu. Bible in zia gual ah chun numeite lulna ei la genpiak a. Tuni hin nute haw hi zia gual tuk ah chun i lul zo na vem? Suang man tam sanchi lulna chu tekâk kham in nu hinkhua hi i mang na vem ti hi i kingaitua thak dingin kul in poimaw i sa hi. Tulai ah ga um ka sak ma ma ing pakhat chu, ken le ka zaw lo. Khawlai ka um tam tak ei leh kei le zia dinmun ah chu mun bangzat gel bangzat hin ka la hin thak sakna, thil poimaw ma ma ing ka sak, ken le ka la zaw lo, zaw ding a poimaw ka sak ma ma pakhat bang gen lam le. Tulai hin nute haw hi chu, numei hi chu a kam u tam a, a kam u le zangkhai sek a. Dan a i gen tak gual a khan gen ding kilawm leh gen lo ding kilawm haw le ngaitua man se se sek lo in, a la um sekte kha ahi a. Pani pathum a kisik tua leh le dan a i ti gual a khan gen sik ding, thuman theilo gen ding hawl in a la tai sek ui ti a, nute hi i la pau ni sek chu hi. Tulai ah thil buai um ma ma leh thil khawk ma ma pakhat chu, i ziteu in zia gual kha a bawl a bawl u. Tulai hin chu pate lak ah le zia gual chu um a ta chu. Da um ma ma in, pate lak ah le zia gual chu um ta. Hotel vel ei kisik khawm ta mai leh khat phatlona, khat sep bukim lona i gen a, nute gual tawh ma i um a. Kochuam sung ah, kochuam committee-te lak ah hin le a bei lo ai. Kuama um ma ma ing pakhat. KNP puitute lak ah le huti tho, KKP le huti tho. Committee sung ah secret thil mawngmawng um thei talo. Committee chai leh khawlai mi zosia'n he suak ing. Mipi hetlo deu ding chi thil le a um sek ai. Tunin pate haw le nute haw sâng, i zite haw sâng i khawk zaw kha ding uh kiveng tin, a kim thei le min haisan guai tin, thilte haw chu. Dan hi tak leh, zia gual a hinkhua i mat to zom zel ahi chun, nang leh kei mi mawna ziakin mi zosia sutha dai ti. A tawp leh i kochuam ah chun vaipa ding nasan hi hung kimu zo lo ding hiu ti hi mit a mu thei dingin a um ta. Zia chun tu zingkal hun hin, nute hita hen lang, pate hita hen lang, pan i lâkna kawng hin thei tawp sua thak kit tiu. Nute'n thei kham kham in pan a hung lau a, insung ah, insung maichâm hung siam ka dek dekte haw le, pa khenkhat chu a zui nuam lo le a dim a ki um. Zite tawsawt ah, zite'n dikbul ah chu thil hung guanggal ahi ua leh, pate'n a nungzui ah chate thunung zaw guat ham ham ah pan lâkpi ti le um diak lo in, tuni'n hinkhua hi i mang zo lam ta a. Tuni'n le i en a, i biakin sungte haw hi nu ni i mang a, nute chu nal tak in i hung kichai a, i lim lawm tak in i chutna lam phan in le ei dawl lo khop in, khanglai chutna lam in le bangzat thei chu, pate hi dimsak le hin pathum tel le pa lam ah hin kichu khel lo mai thei. Puakna ki um ma ma zing a ta. Tuni'n nu ni ah chun pate chun i bawl thei sun chu bang a diam ti haw le pate hin le ngaitua kha lo i diam. I ziteu va chawihoi ah, va kipâkpi ah, a hun matte haw chu va matpi tite haw hi ngaituana lungthim le nei kha lo i diam aw, tite haw bang hi ngaitua kha hi ding ma ma ding kha ahi. Zia chun tuni hin zia gual hin um ta puai tiu. Insung etkolna kawng in pan nasa tak mai lai ti. Thagau lam in nasa tak ah kal i suan theina ding ah chun, bangtin zia gual hi um mai mai la hin uh. Thagau ah chu hing ah, thagau ma ma chu bangti kal suan di? Ei dâl theite chu bang bang a hem? Tuni nang leh kei zia tak mun ah ken ka gente bep lo chu thil tampi tak le um nalai na, i lungthim in i hette le gendaw seng ding gual vang ahi puai. Ahinla tuni hin bang a hem kalbi pakhat nang hung chawk buai zing sek leh, insung ah i sep ding dawl ei sepsak theilo pen kha bang a hem? Tuni hin pauchapna tawh kithu in a do in do thaw hitiu. Zia hun tak chuleh i do zo tak chuleh, ni khat ni ni thu in le bawl zaw ding gual le hi pua'n a, a tha a tha a ni ding thil tamtakte haw le um in a. Himaleh ziate haw chu Pathian la neina kha, Pathian la bel zing ah, ahi chun, Lalpa'n hun khat ni leh hun zawsak ngei ngei ding ahi ti hi i hetmil lo ding tunin poimaw i sa tak zet ahi. Bangziak a nang leh kei in ziate haw chu zo lo ah, chau tha sek ah, i tungna mun tung zo lo ah um ka sa i hem ti hi i ngaitua hi chun, tuni hin zia khawvel hin taksa in i leng a, i thagau gam ding ngaitua in thagau in, thagau lam nasepna'n kalte i suan a, i tunna ding mun khu a nop ding dan leh thanop a um ding dan khu nang leh kei hin i tep zaw sek lo ziak ahi, zia gual hi um sek i di aw tite bang hi ngaituana lungthim in a kilang ding ma ma in pakhat chu hi. Zia chun kei le zia dinmun chu ka hi sek a, bang a hem, u kiang hem ahiloleh insak inthang kiang hem thil khat i vak gen a, ei naisak bêk lo, bang hem ti deu khat ah, ei vak bawl khâk tak uleh, thagau lam hinkhua nasan chau kha law ziang thei sek dinmun hin a la kiding sek hi. Zia chu bang ziak ah thil um sek hem i ti leh tuni hin i chiana ding mun le zia khawvel hinkhua i zawtna lampi a tawp tak leh i umna ding mun a nop ding dante kha, taksa ah i sepna kawng ah hin i tep tang nai lo ziak in zia gual hin kha le a la kipan sek ding ka ngaitua. Tuni nu tamtak le zia gual hin za, ziak ah chun, pan hi nasa tak mai lai tak i ding bul in poimaw i sa hi. Nu tamtak i en a, insung in a khente chu têkpi tawh um i um a, a um lo le i um a. Têkpi tawh umte le, tulai mote haw hi ka ngaitua, kei insung ah le ka tuak kha sek ahi ziakin, vak kigen ta leh, têkpi guat ma ma in, lungsiat ma ma in, a min a le ko ngam lo, bawinu, bawinu a ti a ko ding ti haw le ki um. A khente chu duat ta lutna ziak ah mote haw le kichung lak in, insung ah head of department gual ah vaihawmna zosia chan boi in mo le ki um ki. A khente chu têkpi lunghawl ma lak lak ah têkpi'n bang gual in duat le le, nu iang le ti pei lo mo le ki um kit. Numei hi chu buai um ma ma in ahi. Tuni hin i dinmunteu hi kan chian thak i hi. Zia gual ah chu la din zing a, têkpi leh mo kikâl a le kichamna le um thei talo. Ziate chun Khristian sungkuan i din u, cha leh nau i etkol u, thagau lam ah ka hing tak mai ah kal i suanpi ding dan chu ngaitua ahi chun a lampi ding mawng mawng in le a um theilo hi ti hi i het kha kit un pu, pu in poimaw i sa ma ma u hi. Tunin kingaitua thak kit i tiu nute haw hi. Min, a nu leh pa taisan ah, i insung ah mo ding ah hung lut ti, tu tak ah ei etkol leh a vâl a vâl ding ah ki um. Insung mite lung le kihawl pei lo. A zi haw kawmkâl ah chun a pawsalteu, i pawsalteu in i zite lam ah i bek kit u. I nu, i pa, i suapi, i sanggam tawh, i sanggam nasan kimudapi khawlaw in hinkhua hi kimangto kit zom zel nalai. Ngaitua kham hi a ting ma ma u hi ti hi tu zingkal hun hin i hetmil lo ding kul in poimaw i sa hi. Zia ah chun tuni hin thagau ah i ngah, thagau ma ma ka le suan theina ding ah chun a bul i patnau hi, a bul ah i patnau hi a hoilo ahile, a tawp i siknau a gâk a hoilo tho tho ding ahi ziakin, tuni hin i insungteu enkol thak kit i tiu. Insung maichâm a la sim zing ah a la nusia te'n le pan thak kit i tiu. Tunin pa'n sep zia hetlo leh le nu'n bawl i tiu. Chate pathum bep tawh bawl ding hile le bawl mai tiu a hawk puai. Pauchapna tawh nasa tak mai in pan le hin Lalpa'n ei lawtin ngei ngei ding ahi ti chu mu thei dingin hung um ding ahi. A ga lopi tak mai hung chang tak ahi ei leh, tunin zia ga lûk ding kha i inthangpa'n lûk thei pua'n tin, nang sep phat ga kha nang ma ma'n la lûk ding ahi ti hi i hetmil lo ding kul in poimaw i sa. Zia ah chun kei le ka ting pua, kei lam ei en in, ei thil un lang ei sui tak tak leh chun le kei a pat le mu ding le tam pua'n a, la mu ding uh le um pua'n a, naw pat le ka zil ding le um pua'n a, ahinla tuni hin mihingte tena leh Pathian tena hi a kibang sek pua. Tena, mihingte te gual ah ei te ngailo pa Pathian kiang ah chun kitulut in pan la leh hin tunin ei nusia ngai ngailo ding ahi ti hi i hetmil lo ding kul in poimaw i sa tak zet ahi. Zia chun tuni hin nu leh pate haw hin pan nasa tak mai in la thak kit i tiu. Nu ni i matna hin tuni hin thupi poimaw tak mai thagau lam ah, kiang ah thagau kalsuan ding ti thupi i genna hin i doi gual tak in le gen zo lo kha mai thei. Ahinla, a Bible chang mai mai le sim i tiu hile hin, tuni hin panlâkna ding tampi tak chu nang leh kei le mudok le i tiu ti hi kichian tak mai i mu thei ahi. Tuni hin i thada mai mai ah i hinkhuateu mang thei ding ti hi i het tak mai in tuni poimaw i sa. Tu zingkal hun a khan devotion in ka va chia, nute kha pathum pali vel ka va mu. Kei le zan dang hun a khan program hun dang kha, a phone kha ka he chian vet pua. Ka la khan ka bang dan, di ti hi dan, kin vel haw hin hung pan ding a ti a. Hung bai gei tin ka dan, kin ngai deu ka ti. Chawng ka lai ka la na lam ka dawk hung pha ui le. Chairman nu le a la ding ta. Pauchapna he ding a puan lak lo lai ka pu khan kei le ka lut thei a. Ka lungthim ah hung kilang masa pen pen chu zingkal hun ah khan ka vak ngaitua. Zingkal dang in le chia zo puai tiu. I chia lo ziak u khan le complain ka bawl puai. Ahinla tu zingkal hun dâk 6 ah, dâk hun kikhen ah devotion ding chia nute pali vel chau tak ah Pathian ma-âng ah kun ding ah i va chia kha, na hi ka sa ma ma. Ka hung kipatna lam ah khan nute a tam ma ma in a, thilpha kha bang kha i bawl ding ahilo ahileh, i thingpi dawnna mun u hotel tia ding khan na kha na i sêmna lam ding maw ti kha ka ngaituana lungthim ah a kilang ma ma khat chu ahi. Khawlai ah a man lo le hilo, in ah um le kihisam lo, a bu ha zan zan ah mi ni in ah noksak bek ding ah va ki um ah, numei ni kimang ah, a puitute bek chu le va kikimsa lo. A mu ding kha kitawm ma ma e. A di haw kawmkâl ah chun kochuam lam ah puitute le mu ding ki um kit e. I hinkhua hi maban in zia gual mai mai hin natna tawh pui ding. Thagau lam ah hin kuama vang a hat zo ding puai. Ahinla thil pakhat neucha, insung a ding hita hen lang, khawtâng a ding, kochuam a ding i sep phatteu khan kipâkchat tu dang tin ti ding malamte kalsuan a tin tin, ka doi ma ma in, pakhat chu hi. Tunin, nute haw hin pang nasa tak mai ngai ti ding. Pate haw i niam zaw lo lai le pauchapna tawh kipui tiu. Pante hi nasa tak mai ngai tiu, kithada him him pua hi tiu. Zia gual dinmun a i din zing lai hin, bang gual kibawl le le, kikâl a ka puan a, ti in, la lungthim kha a la pe mai ta kiu a. Zia ka chun tuni hun hin, pan hi nasa tak mai a i la tak i mun hi poimaw sa hi. Tun le, insung ah i hung kizil til a, insung ah i zil til ban ah chun, kochuamte'n Sunday school i kaina ding ei siam piak ua, naupang lam enkolte i um a, Sunday school in hung kizil til a, zia tak ah hoi tak leh pha tak ah zil tilna hung dongtute khan kochuam ei puak tak u le chu, tunin tu gual mai mai in um lo ding ahiu. Ziate haw chun zia gual a pan a hung lâk theina ding u chu, a masapen ah i gen gual in la insung leh ka insung kha a poimaw masapen ahi ti hi i het ding poimaw i sa hi. Numei hin pan a hung lâk tak tak ahi leh zaw lo ding bangma a um puai. Pawsalte haw hile thepphuk zaw lo ding kuama a um puai. Ziak ah chun tuni hin i theinau leh i thiamnate haw kha a phachuam ding lam in mang kha kit i tiu ti hi, nute'n i het ding poimaw i sa hi. Kei hi ka lungthim a changdang pai pai sek a, insung ah khun le, keu chanchin, keu nupa chanchin va gen zaw kit ka leng. Naute hi, ni khat chu, a sung uh hi a hung sia. Dai lem lem ta mai uh kha. A leh, damdawi bawl inlang, damdawi kizopna nêk ding uh um lo le, insak inthang a pite haw kiang vel in le ta a nêk ding haw le ngaitua piak ta naw ka ti. Ka gen, ka gen a, a la bawl dik lo kha, a leh a damdawi ding uh kha ka va ngaitua. Zingkal chun zingkal tha ka pawt a. In ka tun leh, naute khan, ka naute dai leng leng in, a ti a gim a kigim kha. A nu hung vâk lut zat bang hi kha buai hem le ka va ka koi. Ka chang ka insung kha, insungpi lam kha a kawmtu a tai tua vel zat ta. A damdawi kila chu le la nêksak ding lo maw ka ti. Ka nêksak, ka nêksak hi a ti. Bang damdawi ka ti. Esquina. Kei lo kâl a damdawi min kisiam tha le lo mai. Esquina gen le ka het patna hi. Bang damdawi gen le ka koi. Esquina. Esquina chu cho ma ma hi dan nei lo. A la pat in zo zo na pen. Keu nupa hi le a la na sek thei ua, ni ko dan chu, a la sek thei ua. Keu nute pate hin, chate kholna kong hin pan hi a la kihalâk bêk ua ti chu. Pa hi, in a hi chate haw tawh hun tam kimang khawm man lo chu hi. Nute haw khan tunin zing ti ua chu, taksa lam i tai lam, thagau lam kong khan le, amau pan lo hi chu a buting lo mawng hi ti chu, kichian tak mai in, a kilang hi ti hi sa. Tunin, a Esquina chu Pathian thu hung pang ta hen la, a ti chu. Pathian thu hung pang ta hen lang, zia chu kimawptua chiat in, a nêk hun ding tak tak uh kha siam piak in pe le hin chu, tunin thagau in khang ngei ngei hi tiu ka ti chu. Esquina ne dai leng a tung tung dingte le bawm a phat in, Pathian thu hoi tak ah nêksak le hin bang ziak a thagau lam ah damna i chan le ding ti hi, mu thei ding leh het thei dingin a um hi ti hi het ding tunin poimaw sa. Zia chun i panlânateu, ni ko a mawpuakna kilate haw hi hemil ta puai ti. Ken le ka zaw lo thil tam tak um a, tuni hin zia thupi ka genna kipat hin ken le zil ding tampi tak ka nga hi. Ziate haw chu ken le ka zil a, ka insung in le a phat thuam pi a. Tuni hung taikhawmtute ngei zosia le i zil u, i phat thuampi thei ding uh hi, i kilam ut a. Zia thupi poimaw tak mai hi KNPte chun le a hung gu thei ngei ding ginchâk a um ahi. Ziak ah chun kingaitua khat veng veng hi ti ding, nute haw hin, pan nasa tak mai in la hi tiu. Ka chanchin neucha gen talo lo ah kigen zom nalai lo. Mawpuakna hi ka hau a. Bial lam ah hinle a neu them hi tu ngailo in, doisaknate haw, mite doisaknate haw hi ka chang sek a. Bial lam pawlte haw hile, kum bangzat, kum 4 lam haw hi ta ding ka gingcha, conductor ka puakna hi. Bial a mawpuakna ka nei mawng mawng hi kum 10 val ta. A member lam hilo in OB lam mawng chang ti chule a neu them i chang ngailo ka hi. Zia gual a pan a kilâk to zom zel lai hin bial a pawlte haw hile, i thupi tawh kituak vel in le ka gen khat chat um ziakin va gen sau ding ka ti. Solfa training haw hi, ka ha bawlpi sek ma ma in a. Kum chawngzang hun ni vei, keima lam a hin ka bawl lo. A masa zaw khan le khawmpi mang thei ding khan ka um u, ka gim ma ma ziang a, zia chu naupang en koi kiko ko ziang ngai. A bawl ding dan gen ti ka pau pau ziang ngai, hun tam zaw kha en class i lâk ziakin, ka upnate haw khan le gim ei sa ma ma chu i diu a. Ei le guat thiam ma ma ziang a, tui sialte haw dawn ding ei piau a, chini, chini haw le ei hei pia sek ua ti khan ei le en koi sek ua. Ahileh ka zil kit phat u khan ka kipâkna ma ma ziang pakhat kochuam hin ka gendaw khâk lam ka he pua. Bangma ti ka thuak khâk ngai lo. Ka zi tawh i chanpi hi ka um khawm ta nau a. Ka kipâkna ma ma pakhat gendaw zaw in ka gen khâk ta hileh a vel a ka gen i tu hi mai intin, gim ma ma kisa ti kha ka um lai hin, khawmpi hungte haw kha a nêk ding a hung puaksak a. Zia chu bang a hem i ti leh, kawngpu a chi, bawm hi a hung puaksak a. Ka kipâk talua, a thil hung puaksak uh kha ka en a, ka lungmawk siat intin, ka chate nêk dingin ka nêk thei kha le ka hung lo hi a. A zia chu ka hinkhua khat vei ka tuak ahi. Gim a hung tun ba to khan a hung pawn a pawn a hung bawl a, a thil hung tawh kha lam em em ti a um tam. A kiang in le ka gen kha nai pua, kipâkna ma ma chu, gendaw ding a chu kha ma ma dan chu hile le, tuni tiang hin ama kiang le ka la gen kha nai pua, kochuamte ding daw a gendaw. Zia gual a khan, tunin ka chung ah thil kibawl ngailo pakhat ka zi nei bawlpi kha, ka kipâk talua, a mun a nêk zaw ding kha le pa mai ka sa hial a, ka chate a chan lo ding kha ka lau ka le kuk kit ahi. Zia gual a chun tuni hin nute haw hin i panlâknate haw hile et thak et thak hi a ngai ding ka gingcha hi chu. A ziak chu bang ziak, lam pakhat chau a thil i bawl kha i lawtin lo ahi ei leh, a dang kha bang a phachuam ding a um em? Zia gual deu hin bawl leng phatchuampi thei ing ka ti in ngaituana le seng i ti pan hi, la thak ding hi ti hi, ka doi ma ma zing ahi. Ziak a chun tuni hin thagau ah, hing ah, thagau ah, thagau ma ma kal i suan theina ding ua chun kochuam mipite haw hin, nu leh nute'n pan i lâkna ding mun kha hemil ta puai hitiu. I insungte nasa tak mai in pan hi la thak ti i ti in, kochuam â dingin panmun poimaw tak mai nei ka hi. Zia kochuam sung hin mawpuakna va nei khel kileng le, ka mawpuakna lianpi tak chu ka insung hi ki etkol phat lo hi chun, tunung tak leh zia gual hi um um leh thagau lam hin chun mangthai ding deu i ti di. I insung bep gen tâk lo, nu leh pa nasan kha mangthai kha lo hi ti di, chate mangthai kha ne lo hi. Zia chun tuni hin, khawlai mawk vak vakte hi bawl ta puai hi ti in, vak puai tiu ka ti puai, thil poimaw ngaitua ding tamtak um in a, mawpuakna i neina chung in le, i lawi i pai tawh i va kimukhawmna ding le um intin, i vak lo theilo hi. Vak kei lo chun kei le ka um thei puai. A ziak chu bang ziak i hem ti, mihing hina dawl ah chun i lawi leh pai khat tawh va ven i nei châng le hung um sek. Ahina tawh kitawn khan, ahinla i hun piak dante haw hi en khat i di ti in, khawlai ah hun tam i mat dante haw hi dakkâl 1 i mat ahileh tu hi chu a dakkâl kikiam i tiu, dak makai in a kikiam zaw lo le, minute 10 bêk sukiam i tin, minute 10 chu i thiam tak ahileh minute 10 in sukal kit i tin, tichun neucha chan kiniam kiniam hi ti in, i chate haw hi tawh hun tam zaw hi mang khawm ta tiu ti hi nute ka vaithâknopna thupi pen chu ahi hi. Ziak a chun tu zingkâl hun hin kingaitua thak kit tiu. Pante haw hi nasa tak mai ah la hi ti in, pate haw le kithada thei mai mai ding i hilo ziak ua hin, nute panlâknate haw hi kaipi thak kit tiu. Nu khenkhat chu nu tam zawte hi i vak ngaitua, tu zingkâl hun le meithai nu tamtakte haw hi mu ding i um a. Zia lak ah chun kei insung mite le a pang kit bawk a, a kikhen chuam thei ding pakhat cha le i um puai. Zia chu ahina tawh kiton in tuni hin thil neucha cha pan i lâkna dingte haw hi hemil lo in, i hun tam zawteu hi Pathian kiang ah Pathian tawh kipawlkhawmna'n mang thei le hin u, zia gual lawm lawm dinmun hi tuak lo ding i hiu ti hi midang um thei ding um ta hi. Ziak a chun nute haw kingaitua thak kit hi tiu in, khawlai a man lo gen a hun tampi pi i matte haw kha a dakkâlte sukiam in pan nasa tak mai ah i lâk ding hi. Ziate haw chu i hung thiam a, zia zosia chu i hung sep butin thei tak ahileh tuni nang leh kei chu kuama sawl ngai pua'n tin, i chate chule kuama'n a sawl ngai ta pua'n tin, thagau ah hung hing in hung khang lian zel intin, a ma lam un thagau ma ma in kalsuan in pan nasa tak mai hung la thei ding ahiu ti chu i mu thei hi. Ziak a chun, tuni hin thagau ma ma hi kha, thagau ma ma kha le san theina ding uh, i mawpuaknate, i mawpuakna ding le pan i lâk khawmna ding i gen sawmteu Lalpa'n i chung chiat in ei malsawm hen la. Pauchapna tam lo ka mang ti. Lungsiatna, na ka mau i ti sung tu Lalpa, la hepina ma tak maite la ti sung theng ka don zel u. Tuni nuni hun ka mat sawmnau ah Lalpa, la thucha puang ding in guat in ka um a. Lalpa, la keng ua la ka dotna gual tak mai nangma'n lei ngaithak piak a ti chun Lalpa, thupi poimaw tak maite haw leh thute haw, Lalpa, gen ding lei piakte haw gen zo thei ta ka mate ni ziakin la tung kipak thu ka don ahi. Lalpa, thu poimaw tak mai thute haw, keima gen tun le Lalpa ka zo lo thil tampi takte a um a, pan nasa tak mai ka lâk dingte haw Lalpa, keima a gentu leh Lalpa malsawmna dongtu ka hi a, ngaithatu Lalpa dawkan kichu zosiate'n Lalpa malsawmna ka dong. La thu hi Lalpa ahi di bang tak ah, mihingte hin sut in ngaitua zo lo maleh unle, tuni hin Lalpa ka gen daw sun sunteu kipat hin nangma'n ei malsawm ding inla, malam ah Lalpa insung etkolna kawng ah nute'n pan ka lâk tho zom zelnau hin Lalpa, zia la thupi poimaw tak mai la thusa ka gen dawteu haw hin Lalpa, ka insungteu na a hung sep ah, tunung ah Lalpa nangma â ding ah a thak tak mai pan ka lâk zel diak u. Thagau lam ah Lalpa kalsuanna matchâk poimaw tak mai ei matsak chiat dingin nang la thute Lalpa a thak in ka chan ei malsawm ding hi. Bangkim ah Lalpa nangma thu ding hin ka Lalpa bel te sa ku sa ni ka ding zo hi. Tu zingkal a PNP thawlawm i vak daw kau ahile, 344 ahi. I hun a tawp lam vai sawm tai tin, tuni i la nunung ding in, Christian la bu ah 311na hi, Lalpa i pawm i sak daw phat leh Lalpa pâk. Kalal, kalal, kalal. Program hi sungsuan ahi. Indoor competition khate hi neilo pa tu leh outdoor lam a tung ding hi ziakin, tuni hawm tho ma ma mai a. Zia chun zingkal ah KNP zingkal a pawlpa gual a dite ka pang ding pa lam kiente haw kha, program kipan ta hi ziakin, zia lam hin tu la, dite ka pang ngei dingin, ei va kisiam hen la. Tu'hin Pathian thu a ngaisiatna, biaknate nei ding hi ziakin, Pathian tak masang in, tu lam ah, nu Tawlun, na pauchapna nei dingin tin, a zaw pa khu leh a ban ah, zia dingin, tin nu Tawlun, na pauchapna nei dingin va ti le. Group pali hi ua, question 30 um a, kihawm le question 20 um a. Number 1, bang a 17, i ti bawl ding ahilo leh, 1 bang a 17 kha, original bawl ka tin, 14 tiang kha, zia huang sung kha, a dawk kha, zia huang sung kha, a kum tiang, bang ti diam. Hilo leh a ban ban in ti diam. A ban ban in maw. A le, question hi, ka ti zo, na bang in, question hi, a tekhinna bang in, number 1 na hi, tak a te hi, a kidong ta, ka dong ta chu. A leh, a hetlo a leh, a ban a te hung dong kit lo ding ka hi. A hetlo kha answer hung gen ka tin, ti theng mai ding. Aw. Ti ding khan. A leh, ka lawi ka dial khan. Hung la record piak un la. 1, 1 khan. A, zia lo 1 khan. Hung bawl piak un la. Koi lam in i pan diam aw? Pu Rubin. Kuama number 1? Number um lo maw? A leh, a nai nai in lam in pan ding kiu a. Zia hi pan i tin u, zia hi, zia khu lam i zo de. Zia pan kit de. Aw. Kai le kiging u le. La question ding u. Galatia ziktun sawlchâk dangte vang Lalpa suapi tilo ngal kuama ka mu puai a ti. Lalpa suapi a ti hi kua ahi em? A la mai. Second hung gen intin, second hi pang ngal e. Dik lo. Dik lo. Kichai te. Answer kha 900. Ayo. La min hung in lang a kichai phat leh kuang khat hung khian le chun. Chai chet chet ding. 900 ahi aw, tu answer kha. Hung khat tan 19. Ni ding ro. Ni ding le. Ti ding maw? Abraham in chapa pani a nei in, pakhat chu suaknu hin ahi'n, pakhat chu kua hin ahi a? A dik puai. A dik e. Suaknu hin. Ahi aw. Kum 4 chang 42. La te nai maw la. Nang te kha. Ti ding le. Khrista chu i thasâng un thânsiadawl a hung hi'n, bang dan lak in ei tandok a ti a? Tai, tai ta. Dan hânsia le aw. Bung 3. Bung. Tak a, a ni ka tung te, ti te, a ni te bul a te. Ti ding le. Thagau ga pakuana kha bang ahi a? Time de. Kisum. Chate hi, pate haw tu kai na chu, cha chin chate i cha, nu i nei a i nu chu, chate hi, i ngam tho ma ma ziang a, i nop nop le gen ngam, pate kiang chu bangma le gen ngam lo ahi ziak un pate chun a mawpuakna chu a het un chu. Kei hin, ka chate ka etkol lo leh ka zi hi bangma thu sim lo ding ahi khet ziaziak a kei hin pan ka lâk lo ahileh ka chate hi mi suak lo ding ahi ti kha, pate'n a la he le ti chu, ka doi ma ma ziang a, ziak chu ken le ka nêl a, kua kua le nu chu i kiphin lo ma le ahi ziak a chu, pa chun kam, nu'n kam sawm a gen leh pa'n kam khat a gen chu chate le nuai lam la ziang ahi ziak un, pate'n la dinmun uh kihet un lang tu kipat a hin, la dinmun kha dik tak a chu, la din theina ding un la mit uh le sâl hak ziang leu chun chu. Zia nute'n hung gen daw chat phat uh khu leh pate khu leh gingsa nang unla, a dawnhu ding tu pen kha maw. Pate hun pe ti ti kha ngai lo a, hung ding lo a, phul tak cha hung gen ngal ding dingin i va khe sa kit leh phat a. Tu pate'n hung gen ding haw, pate'n a gen daw phat leh nute kha phul tak a hung gen chi ngal dingin. Chate etkol hi nu leh pa, nute mawpuakna hem, pate mawpuakna hem, ti gen tu chu ka hung gen ka kipak in. Cha hi i ti tak leh nute a enkol ahi a. Pa hin bangma zosia kaikhawm a, insung zosia nute'n a la etkol, chate tawh a etkol hi. Pa hi i cha enkol man lo, sum leh pai nêk leh dawn zosia i hawlkhawm a pan ahi ti. Hi ka nute khan la chateu leh la insung bangteu va hoi tak a la etkol lo leh mi pha zo lo la hi. Kipak a um a, tuni hun a hin, chate etkol hi pa mawpuak ahi ti gen thei ding ah, hun ei petu chung in kipak thu ka va gen masa. Tu tawh masang a member hung gen pa gen hi a zo pipi a hung gen ahi. Tute hi, bangma zosia enkol hile le tate hi a luchang pen ahiu a insung ah. A zo pipi a hung gen ahi, nute'n la pom nau e gen chu. Pom lo le. Lo che tai chu. Zia chu, nu mawl tak takte bangma zosia ei puaksak u leh, dan a thugen pa'n a gen gual a. E, sikui nor. Kha pi tawh ti, ti chu, a gen a hung gen chu, a zo pipi a hung gen hi, pa mawpuakna hi ma ma. A chateu en kai lo in, vai a tung leh a na neu u, a pawt u, a hung tung u, a lum u, a tho u, a pawt cheu leh, nu mawl in bang law di. Ti chu, pa mawpuakna hi a poimaw ma ma. Nute hin, bawi zia gual in hin kilen le hi theilo ahi ziak un, ei lau lo, ei za lo ahi ziak un, pa lau ahi ziak un, pa mawpuakna hi ma ma. Pa thu le kigen da he. A zo gen chu kilang hi maw, a hun le mang khial pai na. Kei chu ka hun masang hun chai di ke. Insung a pa luchang pen ei tiu a, puan sawp to ei kisawp. A luchangte chun puan a sawp ding maw. Ahiloleh chuang i thek ding maw. Chuang zu zu ding di. I chu bang luchang hina ti. A chu zo hung gen. A chu gen u kha lang di pakhat le um lo. Zia chu insung et ko chu nute et ko a ti nai chu la. A luchangte le puan sawp kitai ve le. A leh a chate chu le amau mawpuakna hi chu la. Pa a thunun lo leh bangti cha thunun thei lo. Micro. Pate mawpuakna tak tak ahi ti gen thei ding ka um ding ka kipâk ma ma mai. Insung et puina hin pa mawpuakna hi a lian ma ma mai a, mawpuakna hi ki et lo in khawdung khawvai in a kai le lo. Zia kâl in chate haw hi a tâng gam a, keu bang khu le kikhawm ding a bawi pu ka ko ka ge leh ka pa kikhawm lo bawn la ko khu i kiti ding hi. Zia ka chun pa mawpuakna tak tak hi. Nute chu hile vang a, insung ah thil bangkim sêm ding chu hi nai le leh, cha etkolna dingin, pate'n maw, pan a lâk lo hileh chate in nute thu hi mang zo lo ahi ziakin tu ka ti ka âng hi. Gen pa in zut thu haw ka chu, zut le thei ni, ka thu thei zia ka zut le, in zutna zosia ka, pa hina kilatlona bangma um pua, pa chu thil zosia siam hi, thuneina zosia le nei ding ahi ti ka va ti leu tu phan e. Zo gen a thiam thu a ma. Numeite mawpuakna i ken chu ka ti nuam a ziak chu, numeite hi bangma kimai hi mai lo. Ziak a chun, insung zosia hi cha leh te chung ah hin pawsalte sâng in numeite hin mawpuakna a nei lian zaw a. Ziak a chun insung ta leh koi tak hi ta leh, mi zosia kinepna chu insung a nute ahi ti chu ka gen lo ahi. Tun hun ah nu leh pa mawpuakna gen thei ding a ka um a, ka kipâk a. Cha leh nau kiti hi pa a hi, nu a hi him him pua. Insung a lopi pen chu pa hi. Numeite â ding ah lallukhu chu pa hi. Pate â ding ah lallukhu chu Jesu Khrista ahi ti i het lo ngai a. Zia ka chun cha leh nau etkolna hile nute ngawn mawpuaksakna lawtinna um thei pua. Nute'n kam 10 kam 100 gen hile pa'n kam khat a gen sâng hin a lul lo zaw hi ti ka i het ding uh tuni poimaw ka sa e. Ka la ma ma mai a. Nute'n chu kisia zo lo di maw maw mai a ma. Ka la kai panpi diam lo zia maw. Gen lo, chang lo ka gen lo, sun pa lo maw. Insung a i tate etkol a i nute mawpuakna ta. A pian ma pan a insung a etkol to i ta. A i enkol lo i chu maw. Nute mawpuakna. A hung pe chiang kan kha kha. A lo tu ya ba to na ka maw. Ama mawpuakna a hi ta chu. Koi ban kha. Pate chu ma le a mawpuakna nute. A mawpuakna sa dan kha. Amau kile pha lo. Pate khat mi lo ka phai maw. A u tu le. Khalai a ba ba, khalai ma kha pak mai a ma gen u. Ka le insung lam kha pha lo. A tateu kha zingsak ta lo chu. A mawpuakna u dek dan a chu. Tuni hun sau le la sau dek mai kigel le ka u la. Group leader nu. Nute i pat u hi, nute kha, pate hat, la thim he, pate ke, kha dik ko thim ke ken. A zia chu, a dawn nu di he la, he talo a, microphone hung tung up talo hiu nute kha. A debate le nuam a, a lang le lang in, a genteu dik thei ma ma ma. Tha u na tha lo lam ten gen leu chu, a ni ni in va choi un, a ti gual leu dan a kha, a pani ni u ding ahi. A nuam a, a tawpna dingin, upa pu le, gen ut nei ten ten ahi, zia chungchâng hi. Ama le hun pei ten le daw pa khu le, langkhat lam ahi, nu Benlian nu, amau teni hi final hung khiat ding ahiu a. Tun, upa pu hi hun vak pa ding pa na. Bang ma, ging lo leng chu. Ging a ging te, ging te. Chate haw hi, nute, nute mawpuakna ahi dan hi tamtak mai in a hung gen u. A dik vek a, ahi ngut e. Zia kha nute, hetsau lei di hi, zia chun, le kit unlang, chate haw hi, pate kol di lo e, nauma kol ding leh, zia khel lam a chu, pate haw le, le kol tiu hi, chate khel a mawpuakna nep tak mai nei ahiu ti kha, sung, nute mawpuakna nep tak mai hi ti hi, ka va ten mai e. A hoi e. Pate chun mawpuakna lianpi tak lei ti a. Tuni a kipat a hin, nute hin, pate tiang in le ngan, mawpuak kha ka hin ti ka het in kipak in ka sa. Pate kiti hi insung a mawpuakna lian tak nei ka hi dan hi. Numeite hin pawsalte hi kipui lo ahi. Pawsalte'n numeite a pui intin, zia ka chu nute tawh, chate tawh la etkol theilo ding uh hileh bangte ka numeite la pui u. I Bible a le i mu dungzui u chun, numeite luchang chu, pawsalte hin pawsal luchang chu Khrista ahi a ti ahi. Zia dungzui a chu i luchang pen hi ngal a, chate haw chung ah mawpuak kei puai a ti ziang hi dik ka sa thei pua. Chate tawh zite tawh enkol ding ah, pa khat dinmun a hung kipan la hi ziak u kha, la mawpuaknau ahi ti kha, poimaw ka sa e. Debate na chu tin chun chawl i tin, a dik thei ma ma mai a, debate in nei zom zom le hin, kei le pasal ka hi, pate haw, nute kiang in mawpuakna zosia piak thâk u, nute haw pasalte chun vai hawm ta lut ding le la um ka sa. Ziak a chun debate na chu tin chun chawl i tin, a ban hileh a pani ni na dik a, chate mawpuakna chun, nu mawpuakna 15% um a, pa mawpuakna 50, 50 50 hi. Zia nu leh pate chun, kituak tak a, nung kituak tak a cha naute le kol phat un leh, cha naute hung khangto intin i kochuam le hung khangto ding ahi ti hi, i va het ding un doi um ka sa ziak a chun, nute le pate mawpuakna i ti pang sau zing lo in, pate le nute mawpuakna i ti pang sau zing lo in, zia cha nau etkol na kong in nu leh pa mawpuakna a nei dan kitam veve ahi ti hi, i debate nau pat in va mudaw thei leh khan tin, Tun chu le siat hun i mat sung ahin, sukkhial bawlkhialte haw, ahiloleh genkhialte haw chun, Pathian ngaidam vek i tin, tu'hin hun tawpna dingin tual upa lam ah, tual upa Khailian in pauchapna nei piak in, sun hun fellowshipna i zawna ding phan a. One, two, three ti ding ka hi. Zia kha. La hung tai ko ki nga le mu. Three ka ti kha nga ko. One, two, three. 1-0. 1-1. 1-1. 1-1. 2-1. 2-1. 3-1. 3-1. 3-2. 4-2. 4-2. 4-3. 5-3. 5-3. Line cut ta ki ua. 6-3. 6-3. 7, 3. I va nai le chi, i va gamla le chi. 7, 3. 8, 3. Line cut lo in aw. 8, 4. 8, 4. 8, 5. 8, 5. 9, 5. 9, 6. 9, 6. 10, 6. 11, 6. 11, 6. 12, 6. 12, 6. 13, 6. 14, 6. Last second ball. Last ball. Last ball. Last ball. 15, 6. Last ball. Last ball. Last ball. 1, 0. 1, 0. 2, 0. 2, 0. Ball a lian. 3, 0. Out ball. 4, 0. 4, 0. 4, 1. 4, 1. 5-2. 5-2. 5-3. 5-3. 5-4. Next.